udah. Kira cocok ya, cocok ini. Ini dokumentasi loh. Dokumentasi. Nyangkut. Yang ini yang kunci. Yo, kunci ke bodinya dia. Buatan ini. Nyangkut. Bertokong dari belakang. Dipotong anu. Potong belakang, keren. Potong banyak. Potong, kayunya dipotong. Iya. Teter. Lunggit ya. Lunggit. Nah, kan udah. Kalau dulu alat besar dulu tuh lah maknya. Yang arah ke Blok B. Batang-batang kayu dulu. Setelah beberapa hari pengerjaan, alhamdulillah selesai untuk badan jalan. Alhamdulillah selesai sampai ke ujung kurang lebih 500 meter. Hari ini tinggal perapian, ada beberapa yang perlu dirapikan sambil pulang. Alat merapikan biar tambah bagus. Lebar 4 meter. Jadi napal ini
kapal hijau udah lumayan keras, jadi nggak bisa lagi dilebarin. Kapal hijau ini berair, rembesannya longsor terus. Ini air berair. Perlu pengerasan, napal semua dari ujung udah mulai napal semua, nggak bisa lagi dalemin. Sawit ditumbang kena jalur. Alhamdulillah selesai. Lebar 4 meter. Penumbangan sambil pulang. Ini part 3 selesai. Alhamdulillah, jalan sudah ada. Lagi cari posisi yang pas buat ngedorong. Operator bernama Purwanto, helpernya lagi pulang. Agak kesusahan soalnya alat kecil D4 harus cari selah. Belum bisa. Nah, buyur. Alhamdulillah, tumbang. Tinggal dorong. Tumbang guys, tinggal perapian. Jalannya di atas. Kendala kalau mobil biasa susah naik, tapi kalau double sedan aman naik. Nanti ke depan di pangkas lagi. Lampung dengan tengkorak.
finishing depan. Hujan guys, mendung. Mendung. Finish di depan. Pustu. Alhamdulillah. Guyur.